Hnub no uas peb tuaj mus nyas ua si na, peb cov team nyas Exo, peb tuaj txhab thooj thiaj peb tuaj mus nyas ua si rau pem lub zos Hmoob Loob Las na. No yog peb cov team nyas, no yog neeg Fab Las na, tab hais lus Nplog tau. Los pub xoo xoo ni khon Thaib. Zoo nkauj heev qhov no na. Peb tab tom tuaj txog yuav hla kwj ha no. Tej tsawb no kuj zoo nkauj kawg tab sis mas neeg kuj muab txiav lawm ntau thiab. Yuam kev, yuam kev puas yog? Yuav ntog thiab. Nyuaj kawg na, peb tuaj no nyuaj kawg. Siv sij hawm li xya yim xuab moos na. Tam sim no peb txog qhov no los dag li plaub xuab moos peb txog qhov no, nyuam qhuav noj su tag nrho xwb. Kuj tseem zoo nkauj na, tej teb chaws no. Nws yog xuam hauv Nplog teb no los haj tseem tshuav tej hav zoov hav tsuag no ntau yam na. Tshuav tsov thiab, tshuav liab thiab, tshuav phim nyuj vais thiab. Tam sim no peb txog qhov no tab sis mas tus kaib coj peb nws hais tias peb yuam kev lawm no na. Hav tsawb ntau dhau mus tsis tau no na ces rov qab na. Qab na. Tam sim no rov qab lawm na. Qhov no tuaj tob rau hav zoov no dhau lawm, ces tsis muaj kev mus li lawm xyov na. No peb rov qab. Xa niag pog Fab Kis no mas tshuav quaj xwb, peb tug poj niam no mas sab tshaj plaws tshuav quaj xwb. Muaj kab kub thiab, kab kub zaum, kab kub kub pob tw sab kawg. Thaum no kab kub nyuam qhuav kab kub mag kab kub plev no thaum no. Tam no mas ob tug no mas sab kawg nkaus lawm. Muaj hiab thiab, thiab nce thiab mas tshuav quaj xwb. Txog ntua nkaus mom dawb no ces sab tshaj li. Hav tsawb ntom nti kuj, lawv kuj hais tias cheeb tsam no kuj muaj tseem tshuav tsiaj qus kawg. Nws nyob rau xeev Luam Phas Npas na, cheeb tsam Luam Phas Npas na qhov no. Peb tab tom yuav mus pem roob tiam sis mas peb mus saib lub zos Hmoob tab sis tus lub phauj kaib coj peb tuaj nws hais tias kev fab tas ces nws kuj tsis tshua cov qab kev thiab. Ces peb kuj los poob rau cov hav tsawb no dav dhau, peb tab tom nrhiav kev tawm lawm. Tam sim no peb yuam kev lawm, peb yuam kev peb nrhiav tsis tau kev mus lawm, tuaj hav tsawb no xwb lawm. Hav tsawb no zoo nkaus cov neeg xam luaj nab npu has kab di thaum ub na. Tsis paub tias xyov peb nrhiav kev mus puas tshwm pem zos Hmoob thiab na tam sim no na. Peb, tam sim no peb yuam kev nyob hauv lub hav tsawb no los tsis paub tias xyov peb nrhiav kev mus qhov twg li na. Cov mus lawm ua ntej tiam sis mas peb nrhiav tsis tau kev mus li ces xyov tias hais tias txog tam no twb yog 12 moos lawm peb twb tsis tau pom txoj kev ncauj kev tawm li na. Ces cia seb peb zoo li cas lawm. Tam sim no peb tab tom yuav los noj su lawm, tab tom yuav noj su. Cov pha nas ngas cov mus tab tom yuav txiav nplooj tsawb los pua lawm. Sab kawg. Peb tug poj niam ib tug yog neeg Fab Kis, ob tug yog neeg Nplog. Nyob pem toj siab yuav tsum noj peb toj siab, lawv txiav nplooj tsawb coj los pua. Ces rau mov rau peb noj, tsis paub hais tias xyov peb noj dab tsi ntxuag mov li na, tej zaum yog cov tsis tsawb, lawv hu ua maj pis no na. Tam sim no peb lawg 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 pem nram no tuaj tshwm qhov no na. Tshwm qhov no tshwm Hmoob teb na, peb tsis tshua ntshai qhov tias yuam kev lawm. Qhov no xiab coob kawg nkaus li, coob kawg nkaus. Muaj kab tsib, muaj kab tsib, muaj pob kws. Tuaj txog ze Hmoob zos na, no yog tej liaj tej teb, teb nplej, pem tej roob na, nyob zoo li no na, pem tej roob. Tsw ha ntxiag xwb tej nplej no.